Nan pa na n yɩm n ba yir yelle. Karambura gombe, karambura gombe, Burkina namba karambura gombe. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gombe pana yimba yile. Ye karambura gomna ye, karambura gomna, Burkina namba karambura gomne. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gomna pa na yɩm n ba yir yelle. Karambura gombe, karambura gombe, Burkina namba karambura gombe. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura gombe pana yimba yile. Pagb la ra pa sẽn get b taɛɛga tẽngrã ne woto wã n ka to. D pʋʋs n be ne yaa Savan Media pʋʋs n be ne yãmb fãa gilli y yãk wakatã n na n zĩnd n kelg tõndã. Taɛɛga tẽngrã limr 168 tõnd rɩka yʋyã sẽn sɩnge ne Nabi Daood sẽn yaa nonglem soaba la a Suleman yaa laafɩ soaba n tall n wa siki wa Annabi Yusuf. La rũndã wã d na n le wa ne yʋɩ yãmb sẽn wʋmde n pʋ tɩ kam yʋɩ la a pa arabiinde moẽm wa yãta lame d sã n lebe Kirist nebã wã bee beene bãng tɩ yaa hebreu la yʋ-bãmbã fãa. D na n goama a Musa yelle, Haruna na n goma yẽ yelle, la d goama Zakari yelle wa tɩ baase ne a Yisa yaa sɩda. Sã yaa ne a Musa, Musa wã a ra pa arabiinde, yaa Moyis, a Moyis yaa hebreu la a tɩ yeelame tɩ bõe yaa fãagda. Yaa bõe yĩnga tɩ b pʋda t'a yʋʋra tɩ fãagda. Nabi Musa sẽn wa n dogd wakat ninga ne tɩ keelem n da be ne a buudã Egypte soolmẽ wã beene. Yaa namsg tɛke. Namsgã me n kɩtame tɩ bag-bʋgdbã meng reng n lek n yã tɩ biig n na n wa roge buud ning bãmb sẽn pa nand n tara bẽn namsdẽ wã sʋka wa yik n sãam naamã a Firaun naamã Egypte beene. Kɩtame menga tɩ b na n wa ne sãanga n sãam ne pagb nins sẽn tar b pʋse la sẽn na n dogd b kom-peele tɩ yaa kom-dibli n na yet tɩ biigã ra wa ye. La ned fãa Wẽnnaam na n põsga a Musa tɩ b sẽn dogã b na n dɩk lame n ning yaa pʋgẽ n dɩk n lobe koomẽ wã tɩ koomã na n talla tɩ tãag zĩig la ninga b sẽn na n yaaga n tɩ kõ tẽngã na n paga tɩ yaa bãmb n na n wuba. Ad yaa Musa kãngã wa n yik n na n fãaga saam-biisã fãagrã võor wãsã la woto. La tõnd pa na n yãls n yɩ wʋka zug ye. D sã na rɩka Musa yellã yẽ yẽ menga tõe n maana sõsg ka tɛka. A Musa la sẽn mi nebã gomdame t'a Musa ra gomdame ne Wẽnnaam. Pa yãk bũmb ning pa tʋm malɛk tɩ wa gom ne a ye, Wẽnnaam gomda ne a tɩrga. La Musa me ra tara kongd bilfu, b ra yaa bidga. Bidemdã kɩtame tɩ bãmb pa tõe n gom wʋsg yaa n tar koees n dat n taas nebã, b kosa Wẽnnaam tɩ b sõng ne bãmb kẽema Aron t'a a sõng bãmba neb tʋʋmdã. Dẽn so t'a Harun na wa naaga Musa. Haruna me ra tɩ yeelame tɩ pãng soaba, yaa ned sẽn sɩd ta ned zĩigi. Dẽn Harun sẽn wa n naagã tɩ boond tɩ pãng soabã goamã yaa yẽ n womde. Bala Musa sẽn yaa bidig, bala bidig beeme bũmb me be wẽnd bidig n pa bidige boond soaba tɩ zɩlem liuuga. Zɩlem liu yaa toore tɩ bidig yaa toore. La goamã yaa toog neb rãmbã. Dal d pa na n yãnes yẽ soabã zug n kaoose. Tõnd sõdgame n kẽng taoore n tɩ goama Zakari yelle. Zakaria yaa yẽ soaba me N yaa Zãn-Baptiste baaba. Zãn-Baptiste me la b sẽn boond ne moẽmã sẽn boond t'a yas yaa wã. Bãng tɩ nin-kõng soaba me la sãn kõ a Zezi soobã, bãmb ket n tara dalil bilgr sẽn tõe n wilgi kaseto tɩ b yaooga bee Siiri soolmẽ wã. Karen-biis wʋsg n zĩnd beene maana kaagdbe. Dẽn tõnd sã n lebg n wa yʋɩ wã d sẽn sõt n kẽngdẽ wã, d tõe n goma nabi Yisa yelle b boond t'a Zezi wã. Yisa wã me yaa Hebre, yẽ me a pa arabiinde. Yisa wã rat n wilgi tɩ yaa Wẽnnaam la yoalsda, Wẽnd be ned wa, bala Wẽnnaam la tɩlgda. Yisa me rogem sẽn yɩ to-to la y sẽn yãnde tɩ yaa Mariam biiga, b pa lagem daoa n dɩk pʋgã ye, yaa ne Wẽnnaam tõogo la b rɩk pʋgã. Dẽn a Mariam biiga Yisa wã yʋʋrã yaa Hebre wã la yʋʋra yia. La yaa bãng tɩ tõnd gom Hebre yelle, tõeme n kẽng taoor n tog n gom Grɛk rãmb, tɩ gom Latin yelle, la bãnge tɩ a Zezi mengã ra talla buud goam sẽn pa yɩ ne tõnd sẽn sõd gom ninsã ye, boond tɩ Arminia. La bu-kãng menemame, yẽ pa le kete. Buud ning goam a Zezi sẽn da goamda pa le kete, bu-kãng menemame. La yʋɛ tõnd sẽn togsda yaa sẽn yi Hebre wã pʋga la sẽn togsd yãmba. Dal yʋɩ nins tõnd sẽn sõdg n kẽnga, m lebg n tẽ yã tɩ Musa wã, yãmb sã n wa arabiind wã, yʋʋr n bee wẽnd wotone, la ka boto ye, yaa yʋɩ sẽn kẽ taab pʋga, goam sẽn kẽ taab la sẽn dat n yeelã. Arabiind wã bãmb boonda Musa tɩ barga, tɩ barga, bãmb boonda barg tɩ Musa. Barga yaa bõe? Lam la men n tar n põend toeemse, n tar n tɩbsdẽ, n tar n wãadẽ, fãa yaa barga. Barga ne arabiinda yaa Musa. La pa yaa yʋʋra yĩng la b rɩk n pʋd Musa wã ye, yaa yʋɩ goam sẽn tog n yek taaba. La ka Musa wã pa arabiinde. Dẽn Musa wã yaa fãagda, Haruna sẽn yaa a ba biigã a sẽn n kos tɩ Wẽnnaam sõnga t'a sõnga ne a tʋʋmdã, yẽ me rat n wilgame tɩ yaa pãng soaba. Y sãn gese, sãn kẽ Nabi Musa yɛl tẽesgã pʋgẽ, wẽnnaam sẽn boond tɩ tarikã, y na n yãame tɩ yɛl wʋsg n zĩnda b vɩɩmã pʋga. Baa Wẽnnaam sẽn wa n sõng b tɩ b pasg mogrã t'a Firaon pa paambã, mogrã pasgr poore zãma wã Musa basa la ne a poorẽ rãmbã, basa Aron ne zãma wã, t'a yõdg n ges zãma wã t'a kẽng n tɩ gom ne Wẽnnaam tãngã zugu. La zãma wã ãdem-biig kɩɩsgã sẽn pa zãagd zĩigã, b wa n mik t'a Musa kaoosdame wã, b bao nag-bil n naane na n maan b soaba n paam n tũudẽ a Musa la sẽn loogã la Harun pa tõog be tɩ pa kɩɩs Wẽnnaamã ye. Tɩ Musa wa lebg n wata ne sũ-sãanga n mik tɩ a saam-biisã maana nag-bil n tũude. T'a zab meng ne a kẽema Haruna, tɩ Harun me tɩ yẽ me rag n da pa tõe ne be, gɩdg b lame n kong ne yẽ sẽn yaa pãng soabã fãa. Dal yaa tẽegre reem tɩ d pa waazo la d na n maane, yaa sẽn na n maan tẽegr woto bilfu n wilg yã tɩ yʋyã yʋɩ la ninsi yãmb sẽn boondã y kambã yʋʋr fãa tara a sɩngd zĩiga, la pa fãa n yɩ arabiinõ ye. D kell n bel ka ne n wilg yãmba ninsaal yʋʋrã pa yẽ la a tũudmã ye. Bale sẽn tɩɩd fãa tõnd moog kaane, f wat n yãame tɩ b sã na n boond ned yʋʋre, b boonda a yʋʋla ning sẽn yaa dĩinã yʋʋrã la a sondrã, yaool n tɩ pasg yʋʋla ninga sẽn kõ a yaab rãmbã sẽn kõ a yʋʋr ninga n dɩk yẽ lɛtrã n ning. Yãmb tõe n yãame wedrgo tɩ Pol. Ouedraogo Ka Boubacar, ka wa yaa ãna, tɩ wa yaa ãna, bãmb sẽn zot yãnd n pa rat tɩ bãmb rogmã yʋʋra yi wã, wala f na n ninge Compaoré P Roch. La sãn mikame tɩ Compaoré P wã, P wã yaa bõe? A pĩiga, tɩ Roch sakd boolgo, tɩ pĩiga pa sakd boolgo, yaa la yaa yʋ-yɛnga. Compaoré P d Compaoré pĩiga, Roch me yaa pĩig, wala f na yãmb yãna nina yoore tɩ yaa Ilboudo Ka Pierre, rẽ bɩ Ilboudo Ka Adama. Ka wa yaa bõe? Kugri. Pierre yaa kugri, la Pierre pa yãnd ne tõnde, kugrã la yãnde, yaa la yaa yʋ-yɛnga. Wa f na n pʋ ned yʋʋre t'a Sawadogo W Suleman, tɩ yãmb pa mi W wã sẽn yaa a soab ye. W wã tõe n yaa Wẽnd n gũudi, Wẽnd pãnga, tõe n yɩ wotone n tall n kẽnge. La fãa n pʋd f bɩ yʋʋr t'a Wẽnd pãng, yaa a wẽngã yaa zĩ-bʋgo, pa kɩɩs Wẽnd wa. Sẽn pa zems yaa yãmb na n wa ne yʋʋr sẽn kɩɩsd Wẽnde, yẽ n pa zemse. La yʋʋrã sã n waoogda Wẽnde, a pa wẽng ne ninsaala, a pa sãam ninsaal dĩin tũudum ye. Yaa tõndo n dɩkd goamã n paooga n kõ nebã taaba, pa ne tõnd goamã meng pa wẽnge. Tɩ yaa woto poorẽ limorã d na n toeema willa, d na n yɩ yʋɩẽ wã n toe n willa. Yãam tɩ mam bolga bũmb bilf n wilg yãmba tɩ goamã kẽeda taaba, tɩ buudã toɛ-toɛya goamã mengã. Rẽ la n dat n yeele pa arabiindã bale, yãmb pʋta bũmb ning yʋʋr ka tɩ tẽngã to rãmb wʋm n zĩig tɩ yaa laad nebã. Bala bãmb sẽn boanda to-to wã, a ne yãmb sẽn boonda ka yembre. Rẽ n so tɩ na n maan limora yembre sẽn kẽed ne goamã sẽn kẽed taabã, la yaool n wa kẽng ne sõsga taaba sẽn wate. Dẽn poorẽ limorã 221 wã d na n kẽ zĩ-kãnga. Na pʋʋs barka y sẽn zĩ ne kelg tõndã.